Maramrambakan ti makabulan a selebrasyon ti Farmers and Fisher Folk Month. Iti pagilyan, may saapa ng bigbig, karagiti nagagagat mangidadaulo iti panang siguro iti food security kan sustainable livelihood kan pamadayaw iti napatag a kontribusyon da iti panagduras ti pagilyan. Daytoy iti detalye. Babaen iti fun and engaging quiz bee na ragsak anirambakan ti Department of Agriculture Cordillera ti parakaiswa ti selebrasyon ti makabulan a Farmers and Fisher Folk Month. Aktibo a pimaset dagiti empleyado iti aktibidad a promosyon kan panang apresyar iti agriculture kan fisheries sector. Iti Bontoc Mountain Province, nirugyan dati selebrasyon ti Farmers and Fisher Folk Month. Babaen iti kadiwa ng Pangulo sa Jay Provincial Plaza, sigun kini Provincial Agriculturist Pedro Pinosan. Ti selebrasyon amayan natop iti Presidential Decree No. 33 ang nakilanad at tunggal bulan iti Mayo iti tunggal tawen kat mabigbig dagiti mangmanggat iti agriculture sector. Kat nan anay pay anapatibker iti panakaypatumpal ti lintag iti probinsya ti Montañosa. Babaen iti Provincial Ordinance No. 583 anay paulog iti September 2025. In Mountain Province, this celebration carries even deeper meaning as we are an agriculture-based province with approximately 80% of our population relying on farming, livestock, and fishing for their livelihoods. Kinunana may basar iti DA available data as of 2025 adan iti 54,157 registered farmers. Iti sidong ti registry system for basic sectors iti agriculture. Kaadwan kadagitoy ket adda iti crop production. Sumaruno iti livestock and fisheries. These figures are more than just numbers. They represent stories of perseverance, hard work, uncertainty, and hope. They embody the lives of our farmers and fisher folks. Ti Farmers and Fisher Folk Month, kat panang bigbig kadagiti awan sarnay amang isaksakad para iti food security and sustainable livelihood. Ang napataglaunay iti panagduras ti pagilyan.